Azisethuki izakhamuzi nezingane zakule ndawo uma zibona into efana nalena. Isidumbu sikaMahlubandile Mdingi sidindilize phansi. UMdingi obeneminyaka engama-44 udutshulwe wabulawa ngezintathakusa zanamhlanje ngesikhathi elibangise emsebenzini. Kuphele amahora ayisithupha isidumbu salo myeni nobaba sisadindilize emgwaqeni. Uzawuvuthwa na engekayofika emoshwali? Uzawude avuthwe. Bamzamthatha xa sevuthiwe na ephekekile lilanga ngoba kuyatshisa ngoku umntu okobelele phaa ngo-5. Amalungu omndeni athe angezwa izindaba zokushona kwakhe anikela emzini kamufi. Kanti abakwazanga ukuzibamba lapho bezwa ukuthi isidumbu sakhe sisalokhu sidindilize emgwaqeni. Siziva sikhathazekile nyhani, siziva singakhathalelekanga ngurhulumente. Ngoba ndithetha nawe nje bekho inja ibiphaa, ibilele phaa cankwakhe, ibitshayiswe imoto ngo-5, but laa nja yona kudala ithathiwe. Abaholi bomphakathi bathi izigameko ezifuze lesi sezaba insakavukela endaweni. I'm complaining a lot about the cooperation between the communities and the health department. The health department, you see, when we sat with them and tell them all about the problems that we are having on and or we are facing on our communities. Umnyango wezempilo eNtshonalanga Kapa uthi kumele ulinde amaphoyisa ukuthi aphothule uphenyo ngaphambi kokuthatha isidumbu siyiswe emakhazeni. Kanti namaphoyisa akhomba ngenjumbane umnyango wezempilo ngokubambezeleka kokulandwa kwesidumbu. Isidumbu sikaMdingi size salandwa cishe emuva kwamahora ayisikhombisa eshonile.